cay là cái khám cái một đấy cái khám mà khi mà tới mà sẽ cái goli thùng ngủ cái là vô abo cái là vô Utama korang tadi sedih nin bu nin nok bufur khamani bos dina khamani 2 दिन 2 3 दिन बुधबार दिन kham ta mong khaman nungke sai mana aba de ko sungbo mai chalai tongman jora hangga mai chai tongma ba thandar ka pro rok lai tonga hangga mai khopjam baga aro song lai aro song klang kha hangga aro kisan baga aro salai sidin sinno go salai jawo jawo o alai yak suya ko apro yak suya brogle thandar ka rok lai tongman jora hangga at ka hor nuhuru sati na hor dang kha na oko thapar hor dang kha sisilia hor nu khang kha cover sai phailave no gas rok le to no go gas kuro gas chin chi kuro current le current kuro ke abo pati khama kala khabo nor adin tam musun candle bolte mum ro musun da mum la tongu bo jaga musun thamna ko zara dan na kun jaga mani ro o no kotor dang khabo mum ba no kotor bo ka thapani nong thoto thapani khang ka bo tam kham ko bisi bag ni mani khoting man tam tam mai side ni upor tongo side 70 mon hai mai kham ka hangka ni je ki swa suri chum joto no borok ko surke sakka paime kuba oro sukle taman ani yi thangka oko surke thacha kupulu subjak hangkai ni man hangkai oko bokotong sikol rangsang ni abo bu thangka hangkai gori thacha thangka do gori thangsi to nang no rangsang ni borok no angkai prur man ta yasam kong sa rangsang abo thangka no rang ro bro tonga dino rang tongo borong yagole oko bayre ni phaima ji khung ka 2 bosor tongu phaima ni borok busuk ka siano saya ba bong no borok tong lai man ta koita ro gotna kana bo horni ha sara noita wo hero na kindro fire service phaima ni yaglo musaban mani rok manuk liya da mari gas ti khaina ni moton ri able sang habu kindro teni ke bo tabsu jara ke faide na fika faile na fika ka faide fika na tam chuba phe kisi misa pano kisa uska ngo san do chiko ha pod di de subai klang thangja ka tini ke sa phajo phai tini khai no phakata ko o ti bramo thani ko hari emile ni ubrok da sagra da phun somi bikram song tini phayu non chuan na nong paran bung tamo guru doyal bo bisi khoja sai man na den sora guru doyal da belekana khambai media friends songno belekino kharmosia ja khainu khatini mung sakri ke kothai bongo jagawo nini mai hoite nini ri chu mai te guite ke kothai kono kori khabong aro obono nuguino taita mo khaine chili bo haino je chuktoi chung pal baksa khaiye chung sobanan phaleka taibo bises ke hambai maru chini hotel koromsar ni chini emile sarno bini chubai tai chini bisini takhuk bukhuk samai chung jesuk mansak chini tini maituk ji kisi cha choli thangman ro borok oma hekena chung chuba chu khanyani bagai ma phaleka boni tabuk chu gya jorawo bo bisi onor tini obo tai bo kamio chu bo tino demsoro bisi abo kami hingke guru doyal para ini sini mong ani mungke somedde borma kindro ni oba ke takti pra sarok kobong mano kedeng thai jungjal bo khala jak sung nugui mano kobong ma social media ni through kindro tini oma hajorawo tini khana nge ba sala jak tabuni ti pra sarok agine helia tabuni generation of tesa sisaka tai nuksaka aba ke bus kang kobong ma bipod apot kobong ma kaza tong ma ti pra sarok nandor bus tesa subane khaklai rok jesuk mansak sung chini bubagra ni nahar mung to chini ti pra sarok thancha khai chuba chu khanyani jebini nahar mung no chung hai jesuk mansak chung bochu om haikena chung samung khai tongo jesuk mansak chung chubai bo tongo nor bo nukhna thanai rok chung chikon mikon phuna kisemisa khani chubai tonglayo nor nok nu khungula phai sida singka brok tamro khalai chari tongma nagiro
borok wahai ko malai kha जों एमनि सिनुओ जों पारा फुंजा सिंकेबा borok wahai no isi misa gristi khai chalai donglayo hai keno kosto mosto khai nok khamani jaga bongni tam tam bishirbag khoting khana bongni khoting kha birat kheno mairung ni rang bahai nok khamka ge kisi misa bongni je rangsak disak rok o hai rok khoting khani khao hamasing